นะคะยินดีต้อนรับค่ะยินดีต้อนรับในวันนี้เนื่องจากมีชาวต่างชาติด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราจะขออนุญาตแปลเป็นภาษาอังกฤษในบางส่วนนะคะ Good morning everyone, welcome to the Rainbow Room. Today we are very happy and honored to have Dr. Stephen J. Choi as our speaker. He is phoning in from Hawaii and that's a long way from here. He is a licensed clinical psychologist with over 40 years of clinical practice. Actually, I can say that he's one of the top person in the field in the United States of America, and we are so fortunate to have him here with us. He's the director of the Family Strengthening Center at Family Programs Hawaii, and the head of the Parent-Child Interaction Therapy Training Center in Hawaii. He specializes in identification of developmental disabilities and development of support to their families in order for their children to reach their fullest potential. วันนี้เราก็ได้มีโอกาสต้อนรับแขกผู้มีเกียรติอีก2ท่านนะคะคือท่านเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะคะคุณเจษฎากัตตะเวทินนะคะท่านเจษฎาสวัสดีค่ะและอีกท่านหนึ่งนะคะท่านชุลิพรอิสรานกูลณอยุธยานะคะท่านอัครราชทูตที่ปรึกษาวอชิงตันดีซีค่ะนอกจากนั้นเรายังมีผู้ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะในแวดวงของความต้องการพิเศษการศึกษาอยู่กับเราในวันนี้ด้วยนะอีกหลายท่านเลยรวมทั้งคุณครูแล้วก็ผู้ปกครองด้วยนะคะเพราะฉะนั้นโรสคิดว่าวันนี้จะเป็นเซสชันที่เข้มข้นมากๆนะคะ We also have His Excellency เจษฎากัตตะเวทิน Ambassador of the Kingdom of Thailand to Laos PDR and คุณชุลิพรอิสรังกุลณอยุธยาMinister of Counselor Thailand in Washington DC with us today. So, and we also have leaders in the field with us. So I'm sure that today it will be a very beneficial session with Dr. Choi. ก่อนเริ่มนะคะเราขออนุญาตอ่านคำสงวนสิทธิ์สักครู่ค่ะ I would like to read the disclaimer statement so we will all have the same understanding.เนื้อหาของเวิร์กช็อปเสวนาหรือการสนทนาที่เกิดขึ้นในมูลนิธิ The Rainbow Room เป็นความคิดเห็นและประสบการณ์ส่วนบุคคลของวิทยากรและผู้พูดนะคะอาจจะไม่ได้สะท้อนหรือเป็นตัวแทนความคิดเห็นของมูลนิธิ The Rainbow Room หรือภาคีของมูลนิธิ The Rainbow Room เสมอไปเราทำงานเกี่ยวกับความตระหนักในเชิงบวกเกี่ยวกับความต้องการพิเศษนะคะโดยการแบ่งปันข้อมูลประสบการณ์กำลังใจและพลังเสริมแบบพ่อแม่สู่พ่อแม่โดยมีผู้เชี่ยวชาญให้คำปรึกษาเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือให้คำแนะนำเกี่ยวกับการรักษาทางการแพทย์แต่อย่างใดการรับสารและเชื่อในข้อมูลนั้นขึ้นอยู่กับวิจารณญาณส่วนตัวของผู้รับสารแต่ละท่านค่ะ The opinions expressed through the workshops and coffee morning or discussions at the Rainbow Room, be it on screen or online or at the site, are solely the opinions and experiences of the original source who expressed them.They do not necessarily represent the opinions of the Rainbow Room Foundation or the Rainbow Room Foundation affiliates. The Rainbow Room Foundation raises awareness about special needs through sharing of information, experiences, encouragement, and empowerment through parent-to-parent model with experts as our advisors. We are not in any way related or in the position to give medical advices.The choice to receive and believe the information is up to your own personal discretion. Thank you. วันนี้นะคะไม่ต้องตกใจค่ะถึงสปีกเกอร์ของเราจะเป็นคุณหมอมาจากฮาวายนะคะแล้วก็เป็นต่างชาตินะคะไม่ต้องกังวลค่ะคุณไอรดานะคะดรไอรดานะคะซึ่งเป็นคนไทยนี่แหละค่ะดรไอรดาวิวัฒนวิทูกูลนะคะจะแปลภาษาไทยตลอดรายการนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันโรสนะคะจะขออนุญาตแปลไปพร้อมๆกันในแชทด้วยค่ะเพราะฉะนั้นท่านที่เป็นคนไทยนะคะหรือว่าท่านที่อ่านภาษาไทยได้แล้วต้องการจะติดตามแชทนะคะอย่าลืมเปิดแชทบ็อกซ์ของท่านไว้ด้วยนะคะ So I'm just asking Thai speakers to open their chat box so they can also follow the chat. So Dr. Choi, over to you now. Thank you so much for being with us today. Thank you. So let me share our screen.Thank you so much for giving me the opportunity to talk with you. I do want to thank Rose because she just inspires me so much. Her commitment and energy to work with individuals with
developmental disabilities who have so many challenges and yet become such great people are really my heroes. Thank And you, it Doctor. gives me a great honor to be able to give some of my experience with you, with individuals with disability and helping them to reach their fullest potential. Okay. So I just want to let you know that I know this is all in English. Unfortunately, I cannot write or speak in Thai. So, but I want you folks to have this. So it's my gift to you. It is copyrighted, but you can use it for your own. And, you know, you can translate it any way you want. We are the Family Strengthening Center. We're in Hawaii, and we have our relationships with many, many other organizations. We're part of a university as well as being accredited by many agencies in what we do. Our main thing is to promote healthy development in children. And the best way to do that is to strengthen their family. And that is our mission. And we do that through a lot of different things. We work with different cultures. We're going to work with parent-child interaction therapy that we'll talk to you. But we also do pretty extensive assessments of developmental disabilities and helping families understand the special needs of these children. We see individuals with autism spectrum disorder, attention deficit disorders, intellectual disabilities, medical problems, psychoneurological brain injuries, and we consult with families and teachers in order to let them understand the mental health needs of children. And then we also train mental health professionals like Dr. Irada over here, and she's one of our residents in our program. Okay. So what is parenting? What is it? Parenting is the process of promoting and supporting the child, the physical, emotional, social, and intellectual development of a child from infancy to adulthood. Parenting refers to all of the things that we need to do to raise our children. And it's not only a biological relationship, because parenting can be all different types of foster parents, adoptions, and all of things. And so parenting is very important. So what is good parenting? Well, it is not to make them exactly like you. Sometimes you want to do that. It's not to make them always happy. Okay, that's not good parenting. It's also not to do everything for them. And it's not to tell them what to do and what not to do. Good parenting is not to follow them all around and make sure they don't get into trouble. And I can tell you, good parenting is not to shelter a child from all of the problems that they might have based on their actions. So what is it? A good parent can guide children and link their behaviors to their actions. For someone to be called a good parent, it calls for total commitment and involvement in a child's life, which is not easy. The priorities need to be set as a family in which the child has to grow in. So the family is very important. All of you folks are important for children. So do we parent our children always the same way? Maybe if all of our children are exactly alike. But for them to be absolutely alike, they have to have all of the same strengths and needs. They have to have all the same challenges. And they have to have the exact same experiences as every single other person. Well, of course, that's not true. All children are born with different qualities. All children are born with different qualities. There are different temperaments. That means different kind of characteristics, and we're born with it.
And each of us are born with different characteristics of who we are. We have different strengths and challenges, all of us. And we have different moms and dads. You know, we don't have the same parents. And we also have different life experiences. And so we got to be aware of it. When we're born, we have a lot of different things. So we need to parent differently also. We have studied children quite a bit, so we know what kind of characteristics they are. All of us wants to have a child that is easy to parent. And if we're lucky, in some sense, we get a child like that. They're very happy. They are, it's easy to have a good relationship with them. They share with other people. They're very adaptable, and they can experience and learn things and do well in any kind of a situation. Luckily, a vast majority of kids are what we call easy to parent children, over 60 to 70%. So the vast majority of our kids are born pretty easy to take care of. There are some kids that are a little bit harder, and that is the difficult child. ส่วนดร.ชอยเขาก็บอกว่าการเลี้ยงลูกเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอย่างเดียวนะคะเพราะว่าถ้าการเลี้ยงลูกเนี่ยมันมีแบบเดียวแสดงว่าเด็กทุกคนเกิดมาต้องเหมือนกันต้องมีอุปนิสัยที่เหมือนกันอารมณ์ที่เหมือนกันนิสัยที่เหมือนกันอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นดร.ชอยเขาบอกว่าการเลี้ยงลูกที่ดีก็คือการเข้าใจอุปนิสัยและคาแรคเตอร์ของลูกตัวเองอย่างเช่นบางคนก็อาจจะโชคดีได้เด็กที่ easy child ก็คือเลี้ยงง่ายหน่อย happy แล้วก็ happy ก็คือว่าไม่ได้งองแงมากก็ง่ายก็โชคดีไปแต่ว่าบางทีเด็กก็มีเด็กบางคนที่จะอาจจะปรับตัวยากนิดนึงหรือว่าเป็นเด็กที่เจ้าอารมณ์พ่อแม่ก็จะต้องปรับในการเลี้ยงดูลูกให้เข้ากับในแบบที่ลูกตัวเองเป็นค่ะ Some of the children are born a little bit harder to take care of. They're not bad kids. They're just a little hard to take care of. And those are the kids that have a hard time with new experiences. They are very intense with their emotions. They have a hard time being friendly with other people. They don't deal well with change. เด็กที่ปรับตัวยากหรือเด็กเจ้าอารมณ์เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเป็นเด็กที่ไม่ดีเด็กที่ปรับตัวยากก็หมายถึงว่าเด็กที่มีลักษณะอุปนิสัยอาจจะแบบเข้ากับคนได้ช้ากว่าคนอื่นเข้ากับคนได้ยากอาจจะขี้หงุดหงิดขี้งองแงอาจจะแบบปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมได้ยากกว่าคนอื่นอะไรอย่างนี้แต่ว่าไม่ใช่ว่าเป็นเด็กที่ไม่ดีค่ะ And then the third one is what we call slow to warm up child. So these are the children that are very shy. They take a long time to feel comfortable, but as they feel comfortable, they do very well, and they are able to relate just like the easy child. เด็กที่ใช้เวลาปรับตัวได้นานหน่อยหรือเด็กที่ขี้อายเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นเด็กที่ไม่เก่งนะคะเขาก็แค่หมายความว่าเด็กที่มีลักษณะนิสัยแบบนี้เนี่ยคือเด็กที่อาจจะขี้อายตอนแรกๆอาจจะใช้เวลานานหน่อยในการปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมใหม่ๆแต่ว่าหลังจากที่เขาปรับตัวได้แล้วเนี่ยก็จะทำได้ดีเหมือนเด็กทั่วไปเลยค่ะ Every one of your children would fit into one of these three. We do not have the ability to choose which one of our babies would be in which one of these areas. Okay? ลักษณะเด็กที่ต่างกันที่กล่าวมาก่อนหน้านี้นะคะพ่อแม่เลือกไม่ได้ว่าลูกที่เกิดมาจะเป็นเด็กแบบไหนมันขึ้นอยู่กับตัวเด็กเองเพราะฉะนั้นเนี่ยการเลี้ยงลูกเลยมีหลายแบบ But we need to know this because we need to parent children based on who they are. Okay, not the same way all the time, but who they are. เราต้องเลี้ยงลูกโดยที่ให้ความสนใจว่าลูกเราเป็นเด็กแบบไหนเป็นมีลักษณะยังไงเพื่อเราจะได้เลี้ยงลูกมีการปรับการเลี้ยงลูกให้เหมาะสม And we also need to have some special attention for children with developmental disabilities. เราก็บางทีเราก็อาจจะต้องให้ความสนใจกับเด็กที่มีความต้องการพิเศษเนี่ยมากหน่อย So they have very unique characteristics.
they have special challenges, but they have the same emotional, psychological, and social needs as all children. เด็กที่มีความต้องการพิเศษเนี่ยดร.ชอยเขาก็บอกว่าเป็นเด็กที่มีลักษณะบุคลิกภาพเฉพาะตัวเป็นเด็กที่มีความสามารถหรือว่ามีพรสวรรค์ที่ไม่เหมือนคนอื่นเขาอาจจะมีแบบการปรับสภาพทางอารมณ์ทางสังคมที่อาจจะแตกต่างจากเด็กคนอื่นซึ่งพ่อแม่ที่มีเด็กที่มีความต้องการพิเศษเนี่ยก็อาจจะต้องให้เวลาให้ความสำคัญกับลูกมากเป็นพิเศษ Okay, so you need to know that children with developmental disabilities can learn. With supportive families and services, they can reach their fullest potential and live very productive and fulfilling lives. เด็กที่มีความต้องการพิเศษเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้ได้ด้วยความช่วยเหลือความช่วยเหลือของครอบครัวของเขาแล้วก็ความช่วยเหลือจากด้านอื่นๆด้านต่างๆเพราะว่าเราจะต้องร่วมมือกันเพื่อจะให้เด็กคนนึงเนี่ยเก่งที่สุดเท่าที่เขาจะเก่งได้อะค่ะให้โตเต็มศักยภาพอย่างนี้ให้โตเต็มศักยภาพIn America, we studied individuals with disability. About 1 in 5 Americans currently live with a disability. So that's a lot of individuals. จากงานวิจัยในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็มีคนที่มีความต้องการพิเศษเนี่ยอยู่ไม่น้อยเลยแล้วก็มีเพิ่มขึ้นประมาณ 17% เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเรียนรู้การที่เราจะดูแลเด็กที่มีความต้องการพิเศษอย่างถูกต้อง Yeah, so we really need to work with this. There's been a 17% increase in the number of specific developmental disabilities within the last few years. Oh, okay. So this is just some of the disabilities, and you can see how big increase they are. The biggest increase is autism spectrum disorder, 284% increase during that time. So you can see that we cannot close our eyes. We have to work with individuals, children with disabilities, and we need to work with their family. And that's why I'm so thankful for Rose and what she's doing. ดร.ชอยเขาก็ชื่นชมพี่โรสนะคะเขารู้สึกประทับใจที่อย่างน้อยมีคนอื่นนอกจากเขาเนี่ยที่ให้ความสำคัญแล้วก็เชื่อในตัวเด็ก So we have looked at individuals with developmental disability, and they do have more difficulties. They are more likely to have some emotional problems, and they have a hard time recovering from problems. And so we need to be aware of that. They have more difficulty to cope with the normal life stressors, and they can be manipulated by others easily. And they have a greater difficulty obtaining mental health services because they have a harder time to communicate with each other. เด็กที่มีความต้องการพิเศษเนี่ยด้วยความที่อาจจะแบบเขาจะปรับตัวทางด้านอารมณ์หรือลักษณะนิสัยปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมรอบตัวกับคนอื่นเนี่ยได้ยากกว่าคนอื่นทำให้บางทีอาจจะดูแล้วเขาอาจจะดูเหมือนกับแบบเป็นเจ้าอารมณ์แต่ว่าแล้วก็เด็กเหล่านี้เนี่ยบางทีก็ไม่ได้รับการช่วยเหลืออย่างเต็มที่เพราะว่าเขาไม่สามารถสื่อสารได้เขาอาจจะแบบมีปัญหาในด้านการสื่อสารว่าเขาต้องการความช่วยเหลือทางด้านไหน And the other thing that you need to know, and this is not a good thing to know, but we have studied this, and children with developmental disabilities are 3 to 11 times more likely to experience some type of violence and being hurt by someone else than non-disabled children. เด็กที่มีความต้องการพิเศษเนี่ยเป็นเรื่องน่าเศร้าที่3 ใน 11เนี่ยจะมีสิทธิ์ในการถูกรังแกหรือว่าถูกรังแกหรือว่าเขาถูกรังแกจากคนอื่นมากกว่าเด็กปกติ And one of the most difficult things in our studies, 90% of individuals with developmental disabilities may experience sexual abuse in some time in their life.
แล้วก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่สุดเลยเพราะว่าประมาณ 90% ของเด็กที่มีความต้องการพิเศษเนี่ยจะถูกล่วงละเมิดทางเพศ And we don't hear about these kinds of things because individuals with disabilities are really taught that they should not get into trouble, they should not cause trouble, they need to obey the rules, they need to obey people in charge, they need to agree with people, not get angry, believe in other people's opinions, and their opinions are not important. And they're really taught not to be assertive, and that's where some of the difficulty is in knowing when our kids get hurt. ดร.ชอยบอกว่าเราก็จะไม่รู้เลยเวลาลูกเราถูกรังแกหรือทำร้ายหรือว่าเขารู้สึกเศร้าเนี่ยเพราะว่าเด็กที่มีความต้องการพิเศษเนี่ยถูกสอนมาว่าห้ามทำตัวมีปัญหาห้ามดื้อต้องทำตามกฎห้ามโกรธง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยเด็กที่เขาไม่สามารถบอกเราได้ว่าเขารู้สึกยังไงหรือว่าเขาอาจจะรู้สึกเศร้าหรือกำลังโดนทำร้ายเนี่ยเขาก็จะไม่ได้บอกเรา So when we work with individuals with disabilities, we know that they have difficulty communicating, and they may be challenged for different things. And parents and teachers need to know, therefore, the behavioral factors of psychological difficulties. เพราะว่าเด็กที่มีความต้องการพิเศษเนี่ยเขาจะมีความสามารถในการสื่อสารกับพ่อแม่กับคุณครูถึงพฤติกรรมของเขาหรือว่าสุขภาพจิตของเขาหรือว่าอารมณ์ของเขาเนี่ยยากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเด็กพิเศษให้มากขึ้นเพื่อเราจะได้ดูแลเขาให้ดีกว่านี้ Yeah. So they need more mental health support services, but there are very few trained professionals to do this kind of work with individuals with developmental disabilities. คนที่ถูกฝึกเฉพาะทางในการที่จะทำงานกับเด็กที่มีความต้องการพิเศษอย่างถูกต้องเนี่ยมีน้อยมาก Yeah, so many professionals don't know how to deal with individuals with disabilities and their families. So we need to train more mental health professionals that can work with these individuals, like Dr. Arada over here, okay? ในการที่เรามีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางเกี่ยวกับเด็กพิเศษเนี่ยน้อยมากเพราะฉะนั้นศูนย์ของเราถึงได้เป็นศูนย์ฝึกเพื่อพัฒนาบุคลากรที่จะมีความสามารถในการทำงานกับเด็กพิเศษโดยเฉพาะ And so now that we know that kids are all different, there's different ways to parent them also. Some of the styles are much better than others. Some of them may cause more problems. Today, I'm going to be talking about a special one about parent-child interaction therapy, and that is one of the best ways to parent children. But I'm going to go real briefly over what kind. Now, some of it, when you see it, you might say, oh, that's me, okay? And so I'm not saying one is really bad or anything, but we have studied how to parent. And there are better ways to parent. So just be aware of that so you can let them know before I show them. เขาก็เพิ่งจะพูดถึงว่ามันเด็กก็มีหลายลักษณะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเลี้ยงลูกถึงมีหลายสไตล์ด้วยกัน So the first one is the authoritarian parent, okay? And some of us are like this. We don't listen too good. We're very rigid. We demand. We tell people that they have to do certain things, our kids, and we punish them rather than talk to them. And a lot of times these parents or our parenting style does not respond to the reasons why kids have difficulty. การเลี้ยงดูลูกแบบที่หนึ่งนะคะก็คือพ่อแม่ที่เข้มงวดจนเกินไปไม่ได้ใส่ใจในการฟังลูกไม่เข้มงวดกับใส่ใจกับการตามกฎมากเกินไปใช้วิธีการทำโทษมากกว่าการที่อธิบาย And on the other end is the permissive parents. And I'm guilty of that for myself. I indulge my children when they were giving up. I gave them everything. I protected them all the time. I gave them everything. And there is some problems with that kind of parenting too.
แบบที่สองเนี่ยก็คือพ่อแม่ที่ตามใจลูกแล้วดร.ชอยเขาก็บอกว่า เขาเองก็เป็นแบบนี้เหมือนกันที่ตามใจลูกมากเกินไปการที่ตามใจลูกหรือว่าผ่อนปลนมากเกินไปมันก็ไม่ใช่เรื่องดี And then sometimes we neglect our children. So there are some parents who are not that involved and we neglect them, we don't communicate with them, we don't respond to their needs. อีกแบบหนึ่งก็คือการปล่อยปละละเลยไปเลยแบบไม่สนใจตามปล่อยไปเลยไม่ใช้เวลากับลูกเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ดีเพราะว่าเด็กจะมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมขึ้นมา And the one that we found has been really good is the I don't know what it says up there. Positive. Positive. That's a positive parenting, and they are very sensitive to the emotions of the children. They are good listeners. They help them make decisions. They know how important it is to listen to other people, and they really help their children understand clear standards and conducts and be responsible. พ่อแม่แบบนี้ที่เขาพูดที่ดร.ชอยพูดถึงนะคะเขาเรียกว่า positive authority parenting คือเข้มงวดให้แค่พอเหมาะพอควรก็พอคือไม่ได้ตามใจจนเกินไปฟังลูกเป็นสังเกตลูกให้ได้ใช้วิธีสอนลูกให้เหมาะสม Okay, so I'm going to talk about 10 characteristics that make a parent a good parent. แล้วก็ดร.ชอยเขาก็กำลังจะพูดถึงการเลี้ยงลูก10แบบที่หมายถึงการเลี้ยงลูก10แบบที่เป็นการเลี้ยงลูกที่ดี Okay, number one, you got to be patient. Individuals with developmental disabilities need more time and repetition to learn. And it can be frustrating at times when your child forgets something that has been taught. And it takes a very long time to learn new tasks. But you need to know that your child can learn. อย่างแรกก็คือความอดทนนะคะต้องให้พ่อแม่ใจเย็นๆนิดนึงเด็กที่มีความต้องการพิเศษเนี่ยเขาอาจจะใช้เวลาในการเรียนรู้นานหน่อยยากหน่อยหรือเขาอาจจะอารมณ์เสียบ่อยหน่อยเพราะเราก็อาจจะอารมณ์เสียตามไปด้วยเขาอาจจะขี้ลืมอาจจะถามเราหลายครั้งเราอาจจะต้องสอนเขาซ้ำๆหลายๆครั้ง And so they all learn at different pace. They have different strengths, different challenges, but with patience. And if you keep on doing it, your children can learn and develop to their fullest potential. สำคัญมากที่พ่อแม่จะรู้ว่าถึงแม้ว่าเด็กที่มีความต้องการพิเศษเนี่ยอาจจะใช้เวลาในการสอนเขายากกว่าคนอื่นนานกว่าคนอื่นแต่ว่าอยากให้พ่อแม่รู้ว่าในการความอดทนของเราเนี่ยก็จะสามารถให้เราช่วยกันสอนเด็กให้พัฒนาเต็มศักยภาพของเขาได้ Number two, you gotta be encouraging. Many children with developmental disabilities have doubts about themselves and they worry what other people might think about them. And one of the best ways to avoid this from happening is to encourage them without any outcome expectations. You need to encourage them to do things without certain demands. And this can develop positive self-esteem and help them become their very best. อย่างที่สองก็คือการให้กำลังใจนะคะเด็กหลายคนที่มีความบกพร่องเด็กที่พัฒนาการเด็กที่มีความต้องการพิเศษเนี่ยเขาก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองไม่เชื่อว่าตัวเองดีเท่าคนอื่นเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดที่พ่อแม่จะทำได้ก็คือการให้กำลังใจโดยที่ไม่คาดหวังผลของการที่เราสอนลูกเนี่ยอาจจะไม่ต้องไปคาดหวังมากแต่ว่าขอให้เราคอยให้กำลังใจลูกถ้าเราให้กำลังใจลูกแล้วเนี่ยเขาก็จะพัฒนาของเขาเองได้จนเต็มศักยภาพของเขาอะค่ะ So you got to encourage them to try and not need to worry about how good they are at something. When they try and they know that they can work on something, they're going to feel really good about themselves. And then they will be able to develop the self-confidence that they need. เด็กๆเนี่ยค่ะการที่เราให้กำลังใจในการสอนโดยที่เราไม่ต้องไปมีความคาดหวัง
อะไรสูงมากทำให้เด็กมีความมั่นใจในตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่พ่อแม่ควรจะทำให้กับเด็กโดยเฉพาะเด็กที่มีความต้องการพิเศษ Number 3, if you're going to be a good parent, you got to do a lot of things at one time. And that's not easy to do. But if you can learn how to be able to face different kinds of tasks and be organized, then you can help out your kids. It doesn't take a lot of time to give attention to your kids. We're going to find out that if we just give 15 minutes of special playtime where you can give full attention to the child is going to feel really great and really know that the parents care for them. It is impossible for any parent to devote 100% of their time with their children. อย่างที่3ก็คือพ่อแม่ที่สามารถทำได้หลายอย่างอย่างเช่นอาจจะต้องดูแลบ้านต้องไปทำงานแล้วก็ต้องเลี้ยงลูกด้วยเนี่ยมันหลายอย่างแต่ว่าการที่เราจะให้ความสนใจกับลูกเนี่ยมันไม่ได้ใช้เวลายากมากแล้วเดี๋ยวดร.ชอปก็จะสอนว่าการที่เราให้เวลากับลูกอย่างเต็มที่แค่15นาทีต่อวันเนี่ยมันจะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างเรากับลูกได้มากขนาดไหน Number 4, you got to be very creative. Children with developmental disabilities have unique challenges that they need to be solved. A little brain power can help you navigate parenting, and you can try all different things. So to be a good parent, you have to be creative. อย่างที่4เนี่ยอาจจะแบบต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์นิดนึงเพราะว่าเด็กที่มีความต้องการพิเศษเขาก็จะมีคาแรคเตอร์เป็นตัวของเขาเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องดูลูกอะค่ะว่าลูกเราเป็นยังไงตามแบบที่ลูกเราเป็น Yeah, so be a good parent, consequences of their decisions. While safety is important, you cannot be overly protective and make all of the decisions for your child. That's not good. You have to help them make their own decisions because you're not going to be with them every single second. พ่อแม่ที่ดีเนี่ยก็คือการเป็นตัวอย่างที่ดีการสอนลูกให้เป็นคนที่รู้จักแก้ปัญหามีความสามารถในการแก้ปัญหาให้ดีการที่พ่อแม่เนี่ยให้โอกาสลูกในการตัดสินใจเป็นของตัวเองแต่ว่าเราก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของเราด้วยเราก็ไม่ควรจะ protective มากเกินไปเราควรจะร่วมแก้ปัญหาไปกับเด็กด้วยแล้วก็สอนเขาในการตัดสินใจต่างๆเพราะว่าพ่อแม่ไม่ได้จะอยู่กับลูกได้ตลอดเวลาNumber 5, you have to be flexible. Many of your attempts at good parenting may fail. It's okay to fail. Not everything works, and you need to be willing to try some things out, especially with individuals who have different kinds of challenges. And so if you're flexible, you're going to be able to have the best chance of being good parents to your children.แล้วก็แบบที่5ก็คือต้องมีความยืดหยุ่นแล้วก็เพราะว่าบางทีเราพยายามจะทำอย่างนู่นอย่างนี้แล้วก็อาจจะไม่สำเร็จ And then you have to have some leadership skills. You know, you cannot boss your kids around all the time. They'll resent it. They won't like that. But you have to be able to help them understand that they have to make decisions and you have to be a leader at times.And so you have to model for them how to be an effective leader. อย่างที่6ก็คือความสามารถในการเป็นผู้นำของพ่อแม่ในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าพ่อแม่ที่เอาแต่สั่งลูกสั่งทำนู่นสั่งทำนี่ตลอดเวลาแต่การที่เป็นตัวอย่างที่ดีในการเป็นผู้นำ And then you got to be very dependable. Okay, children are not always predictable to be doing the exact same thing.But you need to be there for them. You need to love them for who they are, and you need to be there for them. You need to be proud of their accomplishment, no matter how small it may seem. แล้วก็อย่างที่7เนี่ยพ่อแม่ก็จะต้องให้ลูกมีความเชื่อใจได้เพราะว่าเด็กเนี่ยจะรู้สึกปลอดภัยได้เนี่ยก็ในเมื่อเขามีพ่อแม่ที่เขาสามารถไว้ใจได้
และพึ่งพาได้แล้วเราก็จะต้องรักลูกเราในแบบที่ลูกเราเป็นไม่ว่าลูกเราจะเป็นแบบไหนก็ตาม And number 8, you got to be compassionate, okay? You have to show compassion. This is especially true with children with developmental disabilities. Children need understanding and comforting. Regardless of whatever you feel is absolutely right or wrong, their feelings are their feelings. And you need to let them know that there's no wrong feelings, but you need to be able to share their feelings with you. อย่างที่8ก็คือความเข้าอกเข้าใจหรือความเห็นใจนะคะการที่เด็กเนี่ยมีความรู้สึกที่แตกต่างกันเนี่ยเราไปกำหนดไม่ได้ไปบังคับเขาไม่ได้ว่าห้ามรู้สึกอย่างนั้นหรือห้ามรู้สึกอย่างนี้แต่การที่เราทำได้ก็คือการที่ปล่อยให้ลูกแสดงความรู้สึกของเขาออกมาแล้วเราก็สอนเขาไปอะค่ะ And number 9, you have to have a sense of humor, okay? You have to be able to laugh at some things. Parents will need to keep this sanity and have a good sense of humor about things. Laughter goes a long way. อย่างที่9เขาก็ภาษาไทยเรียกว่าต้องเล่นมุกเป็นต้องทำตลกเป็นเพราะว่าเด็กๆเขาก็ชอบหัวเราะชอบสนุก And last, the 10th trait is self-awareness. The kids don't know how to act sometimes. You need to show them and need to let them be aware of what they're doing, how they're feeling. And developing self-awareness is extremely important. We're going to be talking about parent-child interaction therapy and how that develops self-awareness for children. อย่างสุดท้ายอย่างที่10ก็คือการรู้ตัวเองเพราะว่าเด็กๆที่มีความต้องการพิเศษเนี่ยบางทีเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำตัวยังไงเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยพ่อแม่ก็จะต้องเป็นแบบอย่างให้เขาทำตามต้องคอยสอนเขาไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์แบบไหนก็ตามก็จะต้องสอนให้เขารู้จักตัวตนของตัวเอง So how many of you have all 10 of the traits to be a good parent? มีใครมีครบทั้ง10แบบไหมคะ I heard that. Oh my God, no way. Sorry, if you don't have 10, you're never going to be a good parent. No, that's not true. None of us. I think you should rephrase your question. None of us have all of these things. Let them know. ดร.ชัยเขาบอกว่าไม่ต้องตกใจถ้าเรารู้สึกว่าพูดมา10อย่างเรามีไม่ครบเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเราเป็นพ่อแม่ที่ไม่ดี So what is the ultimate goal of good parenting? Is it to develop healthy children? Of course, we want our children to be very healthy, and we wish that they stayed like this their whole life, so we could protect them and love them. Unfortunately, our children grow up to be adults, right? And so there's 10 keys to becoming a healthy adult, because that's our job. We need to help them become healthy adults, okay? And so number 1 is like what I told you. You got to know that you're not perfect. You need to know that you're going to make mistakes, and you need to let your kids know that mistakes is learning opportunities. So Dr. Irad will explain all of these, but I'm going to go over it pretty quickly. You need to know when you need help. You need to be able to regulate your emotions and behavior. You need to be able to review all different options before you make decisions. You need to develop secure interpersonal relationships. You need to model healthy interpersonal relationships. You need to share your strengths with others. You need to learn to listen before talking. And number 10, you need to enjoy life. เป้าหมายในการเลี้ยงดูลูกของเราเนี่ยก็คือการเลี้ยงดูให้เขาเป็นผู้ใหญ่ที่ดีมีความสุขเพราะว่าเราก็อยากจะให้ลูกเราเป็นเด็กเล็กๆน่ารักแบบนี้ตลอดไปแต่เด็กทุกคนก็จะต้องโตเป็นผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ย10กุญแจสำคัญในการที่เป็นผู้ใหญ่ที่ดีเนี่ยก็มีอย่างที่เขาลิสต์เอาไว้ให้ก็คือเราก็จะต้องรู้ว่าเราไม่ต้องสมบูรณ์แบบไปซะทุกอย่างเราจะต้องคิดว่าความผิดพลาดเนี่ยมันเป็นโอกาสแล้วก็รู้ตัวยอมรับในเวลาที่เราอาจจะต้องการความช่วยเหลือเราก็ไม่ได้จะรู้ทุกอย่างแล้วการเรียนรู้ที่จะจัดการกับอารมณ์แล้วก็รู้จักการตัดสินใจรู้จักการพัฒนาการในการสร้างความสัมพันธ์ สนุกสนานกับชีวิตแบ่งปันความเข้มแข็งให้กับคนอื่นบ้างเรียนรู้ที่จะฟังก่อนพูดสามารถที่จะพิจารณาทางเลือกก่อนตัดสินใจได้แบบนี้ทั้ง10กุญแจสำคัญเนี่ย
คือเป้าหมายให้เราเลี้ยงลูกให้โตมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดีที่มีความสุข So that's what I'm here for today. I'm here to share a very good way of helping develop ultimately healthy adults. It's called parent-child interaction therapy. It's a way to build healthy parent-child relationships. กุญแจสำคัญทั้ง10อย่างเนี่ยทำให้ดร.ชอยเขาก็อยากจะมาแบ่งปันกับพวกเราว่าวิธีการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกเนี่ยสามารถทำได้แบบไหน So what is parent-child interaction therapy? It's a way that we work with parents and children to improve the relationships with each other. We teach parents how to work with their kids' behavior, and it's been proven to be effective by over 100 research studies. การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูก Pcit เนี่ยเป็นวิธีหนึ่งที่ได้รับการวิจัยมานานมากแล้วเป็นที่ยอมรับในสหรัฐอเมริกาเป็นงานวิจัยที่เป็นที่ยอมรับว่ามีผลประสบความสำเร็จอย่างสูงเลยในการที่จะช่วยพ่อแม่พัฒนาความสัมพันธ์กับลูก So how does it work? We have two things. We help you have a real good relationship with your child, and your child is going to learn how to really care for you and respect for you. The second part is that they need to learn how to make decisions. So that one's a little bit harder. We're going to teach a good way. เขาจะสอนวิธีการที่ให้ลูกเนี่ยใช้ความผิดพลาดเป็นโอกาสที่จะเรียนรู้สอนให้พ่อแม่ว่าเราจะจัดการกับพฤติกรรมที่อาจจะไม่พึงประสงค์กับลูกอย่างไรบ้าง So who is PCIT for? Well, I think all of us can use it. But if you feel overwhelmed, if you feel guilty, if you're confused about how to work with your behavior, work with your children's disruptive and challenging behaviors, PCIT can help you. วิธีสร้างความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่และลูกก็จะช่วยในการที่เราสอนให้เรารู้จักจัดการกับพฤติกรรมที่อาจจะไม่เหมาะสมของเด็กได้อย่างถูกวิธีโดยที่เราไม่ต้องไปโวยวายเกี่ยวกาดกับลูกมาก And it's really helpful. We start very young. So from 2 to 7 years of age, it works best when kids don't know how to regulate their emotions and the behaviors. We work with kids who have a difficult time attaching to other people. We also work with kids who are very aggressive towards parents, siblings, other children, and teachers, and people who talk back to their parents and being very sassy to their parents or refuse to follow directions. And we work with kids and help them who have a lot of temper tantrums. PCIT เนี่ยก็คือการอบรมพ่อแม่หรือการสอนพ่อแม่ที่มีลูกระหว่าง 2-7 ขวบเนี่ยเพราะว่าเราก็ต้องเริ่มตั้งแต่เด็กในการที่จะจัดการกับปัญหาทางอารมณ์พฤติกรรมต่างๆเด็กที่ชอบเถียงพ่อแม่เด็กที่ขี้อารมณ์เสียเด็กที่ชอบทะเลาะกับพี่น้องหรือว่าอาจจะไม่ยอมทำตามคำสั่งของพ่อแม่หรือว่าเด็กมีปัญหาทางพฤติกรรมที่แบบก้าวร้าวเลยเนี่ยก็สามารถช่วยได้ And so this type of services has been working with parents for a long time. We have gotten and worked with people in California. That's where Dr. Irada got trained too, and we've seen a lot of improvement. แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่กับลูกเนี่ยPCIT เนี่ยมันได้รับการศึกษาวิจัยมาจาก UC Davis ที่อยู่ในแคลิฟอร์เนียซึ่งทั้งดร.ชอยทั้งศูนย์ของเราหรือดร.ไอราดาเนี่ยก็ได้รับการเทรนมาจากแคลิฟอร์เนียทั้งหมด And so it's important for you to know that this service that we've seen that help parents is based on research. It's evidence-based, and evidence-based is a way to figure out how successful these services are. And so it's important to use evidence-based treatment. And I'll give you just one example. Would you take a vaccine for the COVID-19 just because your friend said that they think it would work without any research? Who knows? I mean, if you have something that wasn't researched very well, the vaccine you may grow another nose or something. So very scary not to work with a service
that has not been researched. And PCIT has been researched for well over 100 controlled studies. Parent Child Interaction Therapy หรือ PCIT ก็ได้รับการวิจัยอย่างยาวนานมากเพราะว่าการที่เราจะรู้ว่าแบบวิธีไหนแบบไหนเนี่ยสามารถใช้ได้ผลอย่างมีคุณภาพเนี่ยมันก็จะต้องได้รับการวิจัยมาอย่างดีอย่างเช่นยกตัวอย่างเรื่องวัคซีนโควิดเนี่ยถ้าเกิดวัคซีนโควิดที่ได้รับไม่ได้รับการวิจัยอย่างดีแค่เพื่อนมาบอกว่าฉีดวัคซีนโควิดอันนี้ดีเราจะเชื่อเขาไหมดร.ชอยเขาบอกว่าฉีดไปอาจจะจมูกงอกขึ้นมาอีกอันนึงก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย PCIT เนี่ยได้รับการวิจัยอย่างละเอียดมากกว่า100 control group เลย So just to let you know, PCIT is not just an educational services. We work with the parent and the child directly to improve their relationship. We work with parent and child together in the session to help healthy development. We work on helping the parent-child interaction, and we help parents become much more aware of their children's strengths and challenges so that they'll be more sensitive to their needs. PCIT เนี่ยไม่ใช่แค่ว่าสอนพ่อแม่ในเรื่องการศึกษาเท่านั้นแต่ว่ามันเป็นการที่เราแนะนำพ่อแม่และเด็กโดยตรงว่าเราควรจะจัดการกับสถานการณ์ต่างๆยังไงเพื่อจะพัฒนาความสัมพันธ์ของเราและลูก So we help the children become more aware of their feelings, thoughts, and behaviors. We help them to make independent decisions by helping them know what outcomes of their decision will be before they make those decisions. We help children respect their parents and for their parents to enjoy their children. And we want you to know it is the parents, not us, are given the responsibility for improving the child's behavior. And ultimately, it helps children become more healthy and responsible adults and helps them develop all of the 10 keys to become a healthy adult. จุดประสงค์ของ PCIT เนี่ยก็เพื่อต้องการให้เด็กๆโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่อย่างมีคุณภาพโดยการที่ความรับผิดชอบในการสอนเด็กเนี่ยมันไม่ใช่ของหมอแต่ว่ามันเป็นความรับผิดชอบของพ่อแม่โดยตรงเพราะฉะนั้นเราจะสอนพ่อแม่โดยตรงโดยการสอนเด็กให้รู้จักตัดสินใจด้วยตัวเองเราอาจจะบอกให้ลูกรู้ว่าผลของการตัดสินใจนั้นมันจะเป็นยังไงแต่ในที่สุดแล้วเราก็ต้องยอมให้เขาตัดสินใจด้วยตัวเองเพราะว่าเขาจะต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เขาตัดสินใจนั้น And so real quickly, some of the things that we see is that the children really improve their ability to regulate their emotions, behaviors. The children, the parents are able to manage the children's behavior, better parent-child communication. Parents listen more. The children follow the parents' requests rather than oppose them. The children share more things about themselves. The parents have positive attitudes towards their children. And this is an important one. Teenagers that are willing to talk with their parents and ask for their parents' opinions. PCIT เนี่ยจุดประสงค์ของมันเนี่ยก็คือการลดพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ของเด็กๆเพื่อจะให้เรามีความสามารถในการจัดการกับพฤติกรรมต่างๆได้ดีขึ้นแล้วก็การพัฒนาวิธีที่เราจะสื่อสารกับลูกให้มันดีขึ้นให้พ่อแม่เนี่ยรู้จักฟังมากขึ้นไม่ใช่เอาแต่สั่งลูกการที่เด็กเนี่ยเขาทำตามเราโดยที่เราไม่ต้องไปบังคับเขาหรือว่าเขาไม่ต้องดื้อกับเราแล้วก็การที่เรามีความสัมพันธ์กับลูกที่ดีเนี่ยมันทำให้ลูกความสบายใจในการที่จะปรึกษาพ่อแม่มากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะลูกๆในวัยรุ่นโตขึ้นมาเป็นวัยรุ่นเนี่ยเขาจะกล้าพูดกับพ่อแม่ในเรื่องต่างๆมากขึ้นเพราะว่าเขาจะเชื่อว่าพ่อแม่จะให้คำแนะนำที่ดีได้ Parent-child interactions improve. They listen more. They have more close physically and good pro-social verbalization. The parent decreases their criticism of the child. There's more positive parental attitudes toward the child, and the child becomes more respectful of their parent and value their opinion. การที่เราสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับ
สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกมันทำให้ลูกเราฟังเรามากขึ้นทำให้เราสนิทกับลูกมากขึ้นทำให้เราแบบอยู่กับลูกได้อย่างมีความสุขขึ้นแบบอารมณ์ดีขึ้นไม่ต้องอารมณ์เสียไม่ต้องไปบิดวินกับลูกอยู่ตลอดเวลาแล้วก็จะทำให้ลูกเนี่ยมีความเคารพคำสอนของเราด้วย This service is one of the most important things. It improves your motivation to use healthy parenting. Pcit จะช่วยสอนให้เราการที่เราจะเป็นพ่อแม่ที่จะสนับสนุนให้ลูกมีพัฒนาการที่ดีได้เนี่ยมันก็ใช้เวลานานเนาะ So how important is motivation? Well, knowing something and doing it are two different things. Like this. Monty, roll over. Monty, dance. Come on, Monty, dance. Monty, roll over. Roll over. Monty, play dead. Bang. Play dead, Monty. Monty, bang. Play dead. Monty, up. So is Dance, my dance, up. Monty stupid? เราก็ชอบเขาถามว่าหมาเขาโง่หรือเปล่าที่ทำตามคำสั่งเขาไม่ได้เพราะว่าการเข้าใจหรือการทำเป็นเนี่ยมันต่างกัน Or ฮัลโหลค่ะ is Monty unmotivated? Monty, you want a treat? Okay, Monty, roll over. Okay, Monty, dance. Dance. Monty, play dead. เขาถาม Good, Monty. Okay, bang. Universal bang. Roll over again, Monty. Roll over again. So Good, my Monty Monty. is not Dance. stupid. My Monty is a genius. ดร.ชอยเขาบอกว่านี่เป็นตัวอย่างหนึ่งหมาของดร.ชอยไม่ได้โง่แต่ว่าเขาไม่มีแรงจูงใจในการที่จะทำเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรารู้ว่าแรงจูงใจของหมาเขาเนี่ยมันคืออะไรมันก็จะทำตามมันฉลาดจะตาย So PCIT is going to help you really, really enjoy parenting your children. When 2-year-old Richard looks into his mama's eyes, he knows the true meaning of tender, loving care. His older brother Doyle hasn't always been so sure. He was so afraid. He was in a corner, shaking, back then, scared. He would run to a stranger before he would run to me. An 18-year-old single mother with limited parenting skills, Tammy Victor was raising her children in the same abusive way she had been raised. I slapped my son. I threw him at a wall. I kicked him, punched him, slapped him. All those scream, holler, cursed at him, threw him around. All those mean things to that boy. Ultimately, Tammy herself called the police and asked for help. What she got was 6 months in jail for child abuse. Richard and Doyle were put into foster care until the courts were satisfied they would be safe with their mother. He's been so sure. He was so afraid. He was in a corner before he would run to me. An 18-year-old single mother with limited parenting skills, Tammy Victor was raising her children in the same abusive way she had been raised. I slapped my son. I threw him at a wall. I kicked him, punched him, slapped him. ในวิดีโอที่ดร.ชอยเขาโชว์เนี่ยเป็นเพราะว่าโบเนี่ยมาปรึกษาเขาว่าหลายอาทิตย์ที่ผ่านมาในประเทศไทยเราเนี่ยมันมีข่าวการที่พ่อแม่ทำร้ายลูกจนเสียชีวิตหลายครั้งมากแล้วโบก็มาบ่นให้ดร.ชอยฟังเพราะฉะนั้น PCIT เนี่ยอย่างเช่นตัวอย่างของคุณแม่คนนี้เนี่ยลูกของเขาลิชาร์ดเนี่ยเขาก็อาจจะเป็นเด็กที่พฤติกรรมเขาอาจจะ challenging หน่อยแล้วก็แม่เนี่ยใช้วิธีในการเลี้ยงลูกแบบที่ตัวเองได้รับการเลี้ยงดูมาก็คือการเลี้ยงดูด้วยความรุนแรงการเลี้ยงดูด้วยการตบตีลูกแล้วในที่สุดเนี่ยตัวแม่เองเนี่ยก็ต้องโทรหาตำรวจเพื่อให้มาช่วยว่าจะต้องทำยังไงดีแล้วก็ผลที่เขาได้รับก็คือการติดคุก6 เดือนและลูกก็จะต้องไปอยู่กับ foster care. Tammy Victor was raising her children in the same abusive way. Threw him at a wall. I kicked him. Ultimately, Tammy herself called the 6 months in jail. Courts were satisfied they would be safe with their mother. So I went to go visit my kids, and
they was just sitting there looking at me, laughing. Hi, Mama. You know, I love you. You know, like that. I'm like, okay, why do they love me? What? How can they love their mom? After all I put them through, how could I get love back from them? If you're 4 years old, regardless of what your mom or dad does to you, you still love them. You still need them. You don't just need them as a figure. You need them every single day in your life. Anthony Urquiza is a psychologist at the UC Davis Medical Center. He oversees a new program there aimed at helping abusive parents find new ways to discipline. Like Tammy, most of his clients are sent to him through the courts. It's a last-ditch effort to get their kids back. We had to change the relationship, and we had to fundamentally change some of the things that parents do with their child to make them be better parents. Mommy has something to tell you guys, okay? Now, this is special playtime, okay? And special playtime, we play nice with all the toys. This one-on-one therapy session uses a traditional parenting model called Pcit, Parent-Child Interaction Therapy. Urquiza hopes the basic parenting principles of Pcit will teach Tammy a better way to get her kids to behave. You need to praise your child for the things that they do or that are appropriate. You need to describe appropriate behavior, give them a lot of attention for what they're doing that's okay and appropriate. And as soon as they do something that's not appropriate, then to ignore that behavior. You might want to go into ignore and start playing with Doyle, and gosh, I'd love to play with Richard if he were sitting nice at his seat. Yeah, if Richard was sitting nice in his seat, he could play with us. Through an earpiece, Tammy is being coached by a therapist to praise good behavior and ignore the bad. Not an easy thing to do when Richard is in the midst of a temper tantrum. It's this kind of situation that used to result in abuse. If you come up with us and play, we could have so much fun. Great ignoring, Tammy. Really, really good ignoring. So much fun with us, but that's okay. It's great because you are in control right now. The research bears it out. By breaking down old abusive patterns, Tammy is helping her children build self-esteem. And as an inherent bonus, she is becoming a better parent. You have to give them some skills, but you also have to change the quality of the relationship so that it is self-sufficient in generating a lot of the empathy, a lot of the positive attention. That's what we have to change so that parents, even when they're at their most frustrated, are still not going to hit their child. Okay, Tammy, why don't you turn to Richard and pat him on the back and kind of rub his back and say, I like it when you're quiet. Yeah, I know. Oh, Richard, I like it when you're quiet. I'd really like for you to come back and play at the table. I really like for you to come back and do special playtime with us. Here's where Tammy must apply her new skills. Richard's temper tantrum has lasted a very trying 15 minutes. Can she get her son to cooperate without being physically abusive? Would you come sit at the table for me? Oh, thank Good you job, so Francie. much. Crazy. Great job. Yes. Now pull Oh. this I think chair. she has a really good chance to be safe with her kids in the future, to work with her kids so that they can be good, healthy kids, feel good about themselves, feel good about their mom. She's not out of the woods yet, but she's got a really good chance. Like this one? Okay. Quite often, children placed in foster care are not reunited with their parents. But Tammy has proven people can change when something as precious as a child is at stake. Good job. Doyle see me change, right? Doyle can grow up and say, okay, well, my mommy changed. Doyle knows now. You know, he has an idea that people can be different. Give me a hug. Oh, thank you. Learning to be a better parent is an ongoing, lifetime lesson. And the court system believes Tammy has learned hers. Today, she has full custody of her sons, and Richard and Doyle have a mother who makes them feel loved and valued and safe. Happiness, a lot of happiness, a lot of fun times, a lot of saying to myself and to my kids, you know what, we made it. Mommy made it. Great job. ก็ PCIT เนี่ยมันก็เป็นรูทีนปกติที่ศาลครอบครัวในอเมริกาจะสั่งให้พ่อแม่ได้รับการอบรมถ้าเกิดลูกที่เขามาเอาลูกออกไปอยู่กับ foster care เพราะว่าอย่างเช่นพ่อแม่เนี่ยเห็นไหมว่าเวลาเด็กเขาเหวี่ยงกับเราอยู่15นาทีเนี่ยเมื่อก่อนนี้แม่คนนี้
เขาก็จะใช้วิธีในการตีลูกแต่ว่า PCIT เนี่ยศาลครอบครัวก็สั่งให้เขาต้องมาอบรมเพื่อจะสอนทักษะในการดูแลลูกของเขาให้ดีขึ้นเพื่อเขาจะได้ไม่ต้องตีลูกอีกแล้วก็เขาก็จะอยู่กับลูกได้อย่างให้มีความสุขมากฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นเคสเด็กที่ถูกทำร้ายศาลครอบครัวในอเมริกาเนี่ยจะเป็นคำสั่งศาลว่าพ่อแม่จะต้องได้รับการอบรมPCIT หรือส่งเสริมการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่และลูกศาลครอบครัวก็จะรอดูจนกว่าเขาแน่ใจแล้วว่าพ่อแม่เนี่ยได้เรียนรู้ทักษะการดูแลลูกอย่างปลอดภัยและเหมาะสมเขาถึงจะคืนลูกให้ Two phases. One, we get the relationship between the child and the parents to be real good, okay? Relationship enhancement. After that, we teach the child how to comply and listen to their parents rather than get into arguments. So phase 1, phase 2. Yeah. phase 1 นี่ก็คือว่าระยะที่1การที่เราพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่และลูกแล้วก็ phase 2 ระยะที่2ก็คือวิธีที่การให้ลูกทำตามคำสั่งของเราให้ดีขึ้น It's just that this is what happens, okay? It takes about 1 to 2 sessions to start it off, and then we work with the parent and the child to develop different kinds of skills. It's called pride skills. And then we really help and we coach the parents while they're working with the kids. So we're not in the room with their children. It's just the parent and the child, and we have a Bluetooth in their ear, and we tell them how to relate to their children. วิธี PCIT เนี่ยค่ะเราก็เริ่มโดยการที่ 1-3 เซสชันเนี่ยเราก็ใช้ในการ assessment ก่อนเพื่อจะให้รู้ว่าวิธีปกติของพ่อแม่ในการจัดการกับลูกเนี่ยเป็นยังไงบ้างเรียกว่า DPIC วิธีการก็คือว่าเราจะมี wireless Bluetooth หูฟังที่ไร้สายอยู่ในหูซึ่งเด็กจะไม่รู้ว่าพ่อแม่เนี่ยมีคนสั่งอยู่ข้างนอกว่าจะต้องทำยังไงบ้าง And so this is what we call the skills that we teach called pride. So it's praise, reflection, imitation, description, and enthusiasm and enjoy. Pride เนี่ยก็มี praise ก็คือการชม reflection ก็คือการสะท้อน imitation นี่ก็คือการเรียนแบบทำตาม description ก็คือการอธิบาย enthusiasm and enjoy ก็คือ enjoy กับมันให้ทำให้มันสนุก And then we give you different handouts, okay? And this tells you and teaches you how to do this. Okay, so these are some of the handouts. นี่ก็เป็นตัวอย่างที่เราให้พ่อแม่เวลาศาลสั่งมาแล้วก็จะแบบมีเอกสารให้พ่อแม่เพื่อจะได้สอนว่าเพื่อจะได้สอนพ่อแม่ว่ามันจะต้องมีอะไรบ้างใน price skill เพราะว่าเราอาจจะจำไม่ได้แล้วก็มีอะไรที่ไม่ควรทำบ้าง And then we have the parent directive, and we help the parents to teach the children how to make decisions. And part of this, we use some type of timeout, and if you heard about timeout, to be able to make better decisions. PCIT เนี่ยมันก็มีระยะที่1หรือว่าเซสชันแรกเนี่ยก็คือการสอนให้พ่อแม่เล่นตามลูกก็คือปล่อยให้ลูกเล่นไปแล้วเราก็ทำตามเขาไปแล้วก็เพื่อเราจะสอนเขาว่าในการตัดสินใจต่างๆหรือว่าถ้าเกิดลูกเนี่ยไม่ทำตามเนี่ยเราก็เตือนได้ว่าผลของการตัดสินใจเขาเนี่ยมันจะเป็นยังไงอย่างเช่นการให้ time out หรือว่าการ remove of privilege ก็คือยึดของเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ And so with this one, we have what we call be direct. And so this is how to give commands to your children, how to help them understand and respect things, and how to again teach them. So this is just some of the things to do. Okay, no need to interpret everything. No need. Rose already. Oh, okay, good. No, I'm not doing that. Very good. Thank you, Rose. Time we also give handout. Okay, so all these things. Dr. Choi, can you go back to the be direct? Okay. Just, the first one. Yes, thank you. Now I can translate.
Thank you Dr. Irada is losing her voice. Dr. Rada is losing her Thai คนแปลเริ่มเสียงหมดแล้ว Let me know when I can move on. Okay. No, you can move on. You can move on. I'll just translate it. Yeah, so these are just the handouts that we would give, okay, to help you folks understand. Okay. And so what I'm going to do, you don't have to have translation, but I'm going to show you different families. You can tell it this. I'm going to show you different families, and we're going to show you before they had help and after they had help. แล้วก็ดร.ชัยเขาบอกว่าจะโชว์วิดีโอ PCIT ของพ่อแม่ที่เข้ามาหาเราเนี่ยค่ะ before and after ก็คือก่อนและหลังผลมันจะเป็นยังไงเขาจะเอาให้ดู Okay, so the first video is before we gave them PCIT. Okay? วิดีโอแรกนี่ก็คือก่อนที่จะได้รับการบำบัดด้วย PCIT Right here. You. One. Yeah. We're going to do the 5 thing again. No. Then we're going to do it. No. Thank you, Witona. No. Why are you yelling? Yeah. You want to play? No. Oh, I can put my hand in this one. Okay, Witona, please pick up the toy. Thank you, Mama. And bring it back over here. Bring the monster back over here. That's not what we pick up the toy. Yes. Thank you. Yeah. Thank you. You want to switch chairs? Yeah. Want to sit right here? No. No. Witona, I told you. No. Hand me that. No. Absolutely not. I have to follow the rules. You have to follow the rules. We will wait. Hand me that. Witona, is there somewhere that you want to go? Witona. Witona, listen to me. Witona, listen to me. We're staying in the room. Next one is after the services, yeah? วิดีโอต่อไปหลังจากที่ได้รับการบำบัดด้วยวิธีสร้างความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่หรือ PCIT Put the yellow thing. Now push it hard. Oh, whoa. Good job, Witona. Push it hard. Gently but hard. Yeah. Whoa. Oh, good teamwork. See, Witona, we can do it. We did it. Yay. That's big. Good job. Good job, Witona. What is that? เห็นไหมคะว่าเด็ก I เนี่ย think จาก I ที่ think I can make a worm out เมื่อ of กี้ it. เนี่ยก็เล่นกับแม่เชื่อฟังคุณแม่มากขึ้นเล่นด้วยกันอย่างมีความสุข Ooh, what is in there? You're doing a great job by keeping the Play-Doh on the table. Sometimes it rolls off and I can't get it fast enough. You're doing a great job. ก็ดร.ชัยก็บอกว่าอยากจะให้เห็นว่าหลังจากที่เราช่วยสอนพ่อแม่ด้วยใช้วิธี PCIT ในบ้านก็จะสงบขึ้นไม่ต้องตะคอกดุลูกเสียงดังแล้วก็ลดการทำร้ายเด็กด้วยการตีโดยการใช้ความรุนแรงต่างๆแล้วเวลาที่เรามีความสัมพันธ์กับลูกที่ดีมากขึ้นเนี่ยมันทำให้ลูกไว้ใจเรามากขึ้นแล้วเราก็จะอยู่กับลูกได้อย่างมีความสุขมากขึ้น So one more. This is before. แล้วก็อันนี้ก็อีกอันนึงนะคะอันนี้เป็นกรอบ Isaiah? อันนี้ก็เป็นเคสของ Yes, because I ครอบ asked ค you รัว nicely สั่งมา I asked you nicely if you could help me clean up, Isaiah. Come on. Playtime's over, babe. Come on. Playtime's over. I'm gonna have to take these ones from you, baby. No. Yes. No. Come on.
you to help me clean because playtime is over. This one we can play later. Don't bite me, okay? Don't put your mouth dirty. Isaiah. I'm gonna take it one by one. All right. Come on. Come on. Don't bite. แล้วเราก็เด็กเขาเนี่ยดื้อมากเลยกัดแม่ด้วยต้องฟังเลยอันนี้คือก่อน Put the trucks in here. Put all of the trucks in here. Come on. Playtime is over, Isaiah. Come. Come here. You wanna play? You wanna play? Hey, look at me. Look, playtime is over, Isaiah. Oh, it fell down on the ground. Yeah. No. Okay, look at me. Look at me. Calm down. Look at me. Don't pull that. Isaiah, give mommy. Don't hit me. นี่ก็เป็นเคสที่เด็ก To hit. เป็นพ่อตีแม่ You don't want time คุม out. เอาของตัวเองเราก็ทำร้ายเด็กโดยที่เราตั้งใจ No. ก็สารครอบครัว I'm gonna sit you down here. เพราะว่าน้องคนนี้เขาทำให้คุณแม่เขาจับยัดลมไปตีลูก Don't bite. เร็ว อันนี้น้ำต้มเขาเป็นน้ำต้ม Don't hurt. Don't scratch. We use nice hands. We use nice hands. นี่หลังจาก Don't ที่ bite. การแม่ประมูลมา5,000จ่ายให้เท่าไหร่เนาะแม่ หลังจากที่ได้รับการบำบัดด้วยวิธี Pcit นี่คือเด็กคนเดียวกันกับเมื่อกี้ที่ตีคุณแม่ค่ะ ความตั้งใจในการพัฒนาการวิจัยของ Pcit เนี่ยก็คือเราต้องการลดการใช้ความรุนแรงกับเด็ก เพราะว่าเด็กไม่ได้เรียนรู้ด้วยการใช้ความรุนแรง I just need to say that, เห็นไหมคะว่าเวลาที่เรามีความสัมพันธ์กับลูกที่ดีมีทักษะในการเลี้ยงลูกที่เหมาะสมกับลักษณะของลูกของเราเนี่ย มันก็จะสงบขึ้นบ้านก็จะไม่ต้องมีสงครามกันในบ้าน ไม่ต้องเปิดศึกกับลูกค่ะ And so when you complete the treatment, these are just some of the people that we dealt with, and they got all their certificates, and they're doing really good with their families. นี่ก็คือตัวอย่างของครอบครัวที่ศาลครอบครัวฮาวายส่งมานะคะพ่อแม่ที่เคยใช้ความรุนแรงกับลูกจนศาลมาเอาตัวลูกไปจากพ่อแม่แล้วก็นี่คือตัวอย่างความสำเร็จของพ่อแม่ที่เหมือนกับเขาได้ลูกคืนลูกก็ได้พ่อแม่คืนด้วยเพราะว่าความสัมพันธ์ของลูกและพ่อแม่ที่มีต่อกันมันดีขึ้น And so that's who we are, the Family Strengthening Center. We help families and children to have a healthy relationship with others. And like we said, we do evaluations, consultations, treatment, and training services. And so I want to thank all of you folks for your attention here. I am very impressed with all that you do for your kids. I know how much a challenge it is at some time, and I know you folks all love them, and all of them have a great potential for doing very well. I've experienced that throughout my 40 years working with individuals with disability. And so I'm opening it up to any questions that you might have at this time. แล้วก็ดร.ชายเขาก็บอกว่าอันนั้นคือจุดประสงค์ของคลินิกของเราก็คือ Family Strengthening Center คือคลินิกส่งเสริมความมั่นคงของครอบครัวของฮาวายของเราก็จะเป็นคลินิกเดียวในรัฐฮาวายที่จะรับเคสที่มีการทำความรุนแรงกับเด็กทั้งหมดที่เกิดขึ้นในฮาวายที่ศาลครอบครัวสั่งมาเนี่ยจะมาที่เราทั้งหมด
เพื่อเราก็จุดประสงค์ก็คือเราจะต้องการลดความเสี่ยงที่เด็กจะได้รับการดูแลด้วยการใช้ความรุนแรงเพราะฉะนั้นเนี่ยดร.ชอยเขาก็ถึงได้มีความตั้งใจในการแบ่งปันความรู้ Thank you so much, Dr. Choi. It's a very, very insightful program, and I'm sure we have learned a lot this morning. ก็ต้องขอบคุณดร. Choi นะคะที่กรุณาแบ่งปันเทคนิคกับเรานะคะไม่ทราบคุณพ่อคุณแม่คุณครูรับเทคนิคไปเต็มหรือเปล่ามันมีอยู่2เทคนิคนะคะเทคนิคแรกนะคะคือเทคนิค pride นะคะโรสแปลเข้าไปแล้วในแชทนะคะ PRIDE นะคะ pride คือวิธีการที่คุณพ่อคุณแม่จะปฏิสัมพันธ์กับลูกในระยะแรกคือระยะสร้างความสัมพันธ์นะคะก็คือในช่วงที่เราปล่อยให้ลูกนำเราในการเล่นแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยช่วงที่2ระยะที่2นะคะใช้เทคนิค be direct นะคะ be direct ซึ่งโรสก็แปลไปแล้วก็มีพ่อฤทธิ์นะคะช่วยกรุณาแบบแปลมาด้วยเพราะน่าจะเห็นว่าพี่แปลไม่ค่อยทันขอบคุณมากต้องขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะช่วยกันแปลคนละไม้คนละมือได้แนวคิดแนวทางหลายอย่างเลยนะคะกุญแจของการเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตเราจะเสริมลูกเราให้เป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตได้ยังไงแล้วก็พ่อแม่ที่ดีเนี่ยต้องมีลักษณะอย่างไรอะไรที่มีแล้วปฏิบัติต่อไปอะไรที่ยังไม่มีนะคะก็เราก็สามารถฝึกทักษะกันได้วิดีโอที่ดร.ชอยและดร.ไอราดาให้เราดูเนี่ยเราเห็นแบบคือพ่อแม่ที่เราเห็นเนี่ยคือเขาเตะต่อยลูกนะคะคือไม่ใช่แค่ตีหรือว่าไม่ใช่แค่แบบว่าจับลูกแรงๆไม่ใช่นะคะอันนี้เขาเตะต่อยและทำร้ายลูกจนกระทั่งศาลเก็บตัวไปเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงต้องมาฝึกจนถึงเวลานั้นเขาถึงได้ลูกคืนนะคะ so I'm just telling just recapping what you are telling us with the pride technique and be direct ตอนนี้นะคะก็อยากจะเปิดเวทีนะคะสำหรับคำถามนะคะใครที่มีคำถามก็เขียนเข้ามาได้เลยนะคะ we have the first question from คุณนัทวิภา she said สวัสดีค่ะ I'm a Thai speech language pathologist and I work with children with disabilities. Currently, I use parent-implemented intervention as a main language-based intervention. In my opinion, the foundation of parent-child interaction therapy is quite very similar to parent-implemented intervention, which is very useful with children and their families. Plus, families are the most important aspect of children's lives. Yes, for me, Be Direct techniques are very interesting, and I will explore more about it after this session in order to implement the strategies to each family. Oh, so it's not a question, it's a statement. Thank you so much indeed for sharing today. Okay. เขาอยากจะให้โบบอกนิดนึงว่าเขาพี่ชอยเนี่ยมีความเป็นห่วงมากๆเลยนะคะเพราะว่าโบได้มาเล่าให้เขาฟังเรื่องข่าวที่มีพ่อเลี้ยงทำร้ายลูกจนเสียชีวิตแล้วโบก็มาพักหลังๆเนี่ยมาบ่นให้แกฟังค่อนข้างบ่อยซึ่งแกบอกว่าแกเป็นห่วงมากๆอะไรที่แกช่วยลดความรุนแรงกับเด็กได้เนี่ยขอให้บอกแกมาแกยินดีช่วยเพราะว่าแกเป็นห่วงมากๆค่ะขอบคุณมากๆค่ะ Thank you so much. We Thai community we really appreciate your offer, doctor, and some of us have tried out the Pcit and we see that it does help improve the relationship. Now there's a question. เด็กที่มีความต้องการพิเศษไม่ใช่แค่กลุ่มออทิซึมใช่ไหมคะหมายถึงเด็กที่เลี้ยงยากด้วยหรือเปล่าคะ Oh, you want me to translate? Yes. Oh, okay. Oh, you want me to do it? Okay. So the translator. So you've been translating. Well, okay. You can do the translation. The question was that when you said children with learning disability is not just autism, ADHD, right? What is it? Yeah. So learning disability is they are able to learn really good in certain ways and they have a real hard time learning things in other ways. So what we do is we find out what they're good at and we need to change how we teach them. So that's a
developmental disability called learning disability. The question is, does difficult children fit into this group as well? Yes, definitely. ก็คำตอบก็คือเด็กที่เลี้ยงยากด้วยค่ะ It is a really interesting intervention. If some families in here would like to receive the training, do you provide online long distance training for Thai family? Yes, I mean, we can do this through tele, as you can see over here. And so this is the kind of treatment or services that we can do it remotely. ค่ะก็สามารถทำได้จากทางฮาวายนะคะถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะติดต่อทางFamily Strengthening Center ได้เลยค่ะค่ะก็ติดต่อผ่าน The Rainbow Room ก็ได้นะคะเราสามารถ connect ให้ได้ค่ะขอบคุณครูฤทธิ์นะคะครูฤทธิ์ได้รวบยอด10กุญแจของการเป็นผู้ใหญ่ที่มีสุขภาวะดีนะคะมาไว้ในแชทเรียบร้อยแล้วสามารถที่จะก๊อปไปได้เลย อันนี้ก๊อปได้เลยทีเดียวค่ะขอบคุณมากค่ะมีคำถามอื่นไหมคะแบบสามารถเปิดไมค์ถามได้เลยนะคะเรามีผู้เชี่ยวชาญที่สามารถแปลคำถามได้ค่ะ If there is any question, you can open your mic and ask Dr. Choi directly if you are using English as your medium. And then we will translate your question into Thai for the rest of the audience as well. There's a new message. มีคำถามค่ะ My son is almost 2 years old. Sometimes he doesn't get what he wants. He likes to hit and cry. What should I do? นี่คำถามของคุณรัชนกนะคะอยู่ในแชทเป็นภาษาไทยเราแปลให้เป็นภาษาอังกฤษเลยค่ะ Yeah, so it's very common for kids that age to throw a tantrum. And the PCIT works with the parent to teach them how to ignore some of those behaviors and then pay a lot of attention when they're behaving well. And if you do that for tantrums, it usually goes away. But most of the time we spend too much attention when they're throwing a tantrum. So we have to do the opposite. Don't pay as much attention when they have a tantrum and pay a lot of attention when they're doing good things. ค่ะโบจะแปลไหมคะ พี่รถแปลเลยค่ะ ดร.ชอยแนะนำค่ะว่าง่ายๆเลยนะคะเวลาที่งอแงร้องอะไรต่างๆเนี่ยค่ะบางทีเราพลาดตรงที่ว่าเราไปให้ความสำคัญกับตรงนั้นมากก็คือแบบอย่าร้องสิเอาอะไรสิอะไรต่างๆนานานะคะดร.ชอยแนะนำว่าให้ทำเฉยๆไปเลยค่ะเฉยๆไปกับพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์และเวลาที่เขาทำอะไรที่เป็นพฤติกรรมที่พึงประสงค์หรือเป็นสิ่งที่เราคิดว่าเป็นเรื่องดีเนี่ยก็ให้ชมค่ะให้แรงเสริมทางด้านบวกเยอะๆไปเลยค่ะค่ะ Thank you Dr. Choi I think that answers สวัสดีค่ะ ตอบคำถามนะคะค่ะสวัสดีค่ะ ขออนุญาตได้ไหมคะค่ะได้ค่ะ There's a question สวัสดีค่ะ Hello Dr. Choi Thank you so much for your presentation today I have to be honest with you I'm listening on and off because of our other tasks that came into me but so far I got some knowledge today thank you very much my question is most of the thing you said today sounded like the focus is on small children if my son is already a teenager and have quite a strong will it's like he has kind of fixed mindset and it's not easy for me to talk him into doing things without him feeling that I'm nagging him and to leave him alone I don't feel comfortable doing that so do you have any suggestion on what I can do thank you May I translate first ค่ะขอบคุณมากนะคะคุณบีคือ
ตอนนี้ลูกคือโปรแกรมนี้ใช้กับลูกเล็กนะคะตอนนี้ลูกโตแล้วนะคะคุณแม่ก็ถามว่า You can skip the question. It's all right. As I mentioned before, I'm not sure if it's only for the small children. Yeah, it's okay. It's just small kids. So yes, this is for the younger kids. And if we did do this when they were younger, they do a lot better when they become teenagers. There is a different way to work with teenagers who are oppositional. It's not using PCIT. I'm not saying it's too late, but PCIT is to work with young kids to develop these behaviors before they become teenagers. ค่ะ I see. ค่ะ PCIT นะคะเป็นเทคนิคที่ทำงานกับเด็กปฐมวัยนะคะเพื่อที่จะป้องกันสถานการณ์การต่อต้านในช่วงระยะเวลาวัยรุ่นด้วยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยดร.ชอยบอกว่ามีวิธีอื่นที่สามารถใช้กับเด็กวัยรุ่นนะคะในการที่จะเสริมสร้างความสัมพันธ์กับลูกวัยรุ่นได้ค่ะ All right. ค่ะ Okay. We work with teenagers, with teenagers who have the kind of concern that you have. It's just that there's a different way to work with that. Okay. ค่ะ All right. ก็ Thank you. ค่ะดร.ชอยก็ทำงานกับเด็กวัยรุ่นด้วยนะคะไม่ใช่แค่เด็กเล็กแต่ว่ามันมีวิธีที่แตกต่างกันถ้าสนใจนะคะสามารถติดต่อโดยตรงนะคะกับทางRainbow Room มาก็ได้ค่ะแล้วเราจะส่งผ่านคำถามหรือว่าความสนใจของผู้ปกครองไปทางดร.ไอราดาอีกทีหนึ่งนะคะดร.ไอราดาเตรียมรับนะคะเตรียมรับค่ะยินดีค่ะคุณดียินดีค่ะคุณโรสค่ะในเมืองไทยเรายังไม่มีโปรแกรมนี้นะคะดร.ไอราดาเป็นคนไทยคนแรกนะคะที่ได้รับการเทรนจากศูนย์ครอบครัวการสร้างความมั่นคงจากครอบครัวดร.โบจะคุยให้ทางผู้ฟังรับทราบหน่อยไหมคะว่าเราจะสามารถที่จะเรียนรู้หรือว่าทำเทรนนิ่งในลักษณะนี้ได้อย่างไรบ้างค่ะก็เราใช้พี่โรสกับแม่น้องเจล่าเป็นหนูทดลองในระหว่าง1 ปีที่ผ่าน ว่าเราเพราะว่าโบมาคุยกับดร.ชอยตั้งแต่เข้ามาเริ่มเทรนที่นี่ว่าอยากจะให้services พวกนี้เนี่ยไปถึงเมืองไทยบ้างแต่ว่าแล้วก็ช่วงแพนเดมิกเนี่ยเราไม่สามารถบินไปเกาะอื่นของฮาวายได้เนี่ยทำให้เราเกิดไอเดียว่าเราสามารถสอน เราสามารถใช้ PCIT เนี่ยผ่านทางกล้องวิดีโอได้กับเกาะอื่นกับรัฐอื่นในอเมริกาเนี่ยเราลองใช้กับประเทศไทยดูว่าใช้แล้วได้ผลไหมโบก็เลยขอให้พี่โรสกับแม่น้องเจล่าเป็นหนูทดลองของโบเมื่อปีที่แล้วค่ะก็เห็นว่าได้ผลดีนะคะค่ะดีค่ะคุยกันได้ดีขึ้นค่ะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามีความสนใจเนี่ยค่ะก็อาจจะเขียนเข้ามาที่ Rainbow Room ก่อนก็ได้นะคะเดี๋ยวเราจะลองรวบรวมนะคะคือวันนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกที่เราได้มีการแนะนำการดูแลในลักษณะนี้แต่ถ้าเกิดว่าสมมุติว่ามีผู้สนใจมากๆอะค่ะเราคิดว่าการจัดเทรนนิ่งที่เป็นออนไลน์หรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะสามารถเป็นไปได้ใช่ไหมคะเป็นไปได้ค่ะก็ลองติดต่อพี่โรสThe Rainbow Room ก็ได้แล้วเดี๋ยวเราก็จะปรึกษากันว่าเดี๋ยวโบก็จะปรึกษากับพวกพี่ที่สถานทูตไทยด้วยว่าเราทำยังไงได้บ้างอะค่ะว่าเราจะทำเทรนนิ่งผ่าน Telehealth เนี่ยถ้าเกิดมีผู้สนใจเยอะเนี่ยเราควรจะจัดยังไงดีเขาก็ยังไม่เคยจัดมาก่อนเอาข้อจริงก็คือยังไม่ได้คิดไปถึงตรงนั้นเราแค่คิดถึงว่าแบบตอนนี้เนี่ยเราเอาความรู้นะคะมาแบ่งปันกันก่อนนะคะแล้วก็ถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวอาจจะมีการพูดคุยกันว่าเราจะทำยังไงต่อดีถ้าเกิดว่ามีคนสนใจเยอะๆนะคะงั้นขออนุญาตกลับไปที่คำถามก่อนนะคะในคลิปตัวอย่าง2 คลิป okay so the 2 clips it's the real
case, and you can see before and after session, and there is a difference. You can see the difference, but can you please give us a summary of what is the key factor of that change นะคะก็คือถามว่าในคลิปเนี้ยค่ะถ้าจะกล่าวสั้นๆเนี่ยอะไรคือคีย์สำคัญของการเปลี่ยนแปลงนั้นค่ะ so what is the key factor for the change the most important is teaching children how to control their emotions and behaviors ก็คือสอนให้เด็กควบคุมอารมณ์นะคะค่ะ yes yeah so and the way to help them control it is to for the parent to praise them and get them to understand if they make a certain choice, then it's going to be good for them. If they make another choice, it might not be so good for them. And so they learn how to not be defiant or throw tantrums to get attention. They start to learn how to talk nicely, how to listen to their parents in order to get the attention. So the main thing is teaching the children how to make decisions, and you do that by having the good relationship with their parents. ค่ะอันแรกก็คือนะคะสิ่งสำคัญอันแรกก็คือสอนเด็กให้ควบคุมอารมณ์นะคะแล้วก็พฤติกรรมและอันที่สองก็คือให้คุณพ่อคุณแม่สามารถสื่อสารได้ในด้านบวกกับเด็กนะคะเพื่อที่เด็กเขาก็จะได้เรียนรู้ว่าเขามีทางเลือกมีช่องทางเลือกแล้วก็เลือกได้อย่างเหมาะสมค่ะมันก็เลยเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นค่ะขอบคุณพริตสำหรับโอเคค่ะ next question now I come to คุณชมพูนุชค่ะอยากสอบถามว่าสังคมไทยเป็น extended family in Thailand you know in Thai society we are extended family so sometimes parents understand the principles but of positive parenting but the problem is the other members of the family be it you know grandparents and everybody else ก็คือพ่อแม่เนี่ยเข้าใจหลักการดูแลแบบ positive parenting หรือว่าการดูแลลูกในเชิงบวกนะคะแต่ว่ายังมีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณป้าคุณอาอะไรอีกwhat would you advise Dr. Choi That's not unusual นั่นไม่แปลกนะคะ yeah so if you do the positive parenting with your child even if there are other parenting figures on the child is going to choose the positive parenting and so they're going to learn from that and so you don't have to worry about other people that are influencing the child would make the choices. That's the reason why we're teaching the child to make the decision. Okay, so I'll tell you the biggest problem, and that's why I talked about adults. All of us would get into big trouble if we do not know how to make good decisions. And so this way of helping kids is really to teach them how to make decisions, not to tell them what to do all the time. And that's the reason why they're going to do a lot better. They'll learn, you know, which people would help them and which people, you know, is not the best influence. So you don't need to worry about that if at least one very important person parents positively with that child, even though there's other grandparents. It happens in my family too. You know, my parents were very, very strict and they didn't listen to us and everything like that. But I learned from other people who were very positive to me. So I learned from the ones that I get the most out of. And this, your children will choose. If you do positive parenting like this, they will choose you. They will not choose the grandparent or the auntie who is not doing it the way that would be healthy. ค่ะสรุปว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความสัมพันธ์ที่เป็นเชิงบวกอะค่ะถ้าเด็กๆมีความสัมพันธ์ที่เป็นเชิงบวกกับผู้ใหญ่คนใดคนหนึ่งที่ดูแลเขาเนี่ยค่ะ
ผู้ใหญ่คนอื่นก็จะลดความสำคัญไปคือเขาก็จะเลือกได้อะนะคะสิ่งที่สำคัญที่ดร.ชอยพูดก็คือว่าเราสอนให้ลูกเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขาถ้าการปฏิสัมพันธ์ที่เป็นบวกเนี่ยเขารู้สึกอยู่แล้วว่ามันเป็นเรื่องดีเขาสามารถจะพูดในสิ่งที่เขาต้องการได้แล้วคุณพ่อคุณแม่หรือว่าใครก็ตามผู้ใหญ่คนใดคนหนึ่งที่รับเขาอย่างที่เขาเป็นและสามารถสื่อสารกับเขาได้ในทางบวกเนี่ยผลก็คือเขาก็จะเลือกผู้ใหญ่คนนั้นและเขาก็จะไม่เลือกวิธีของผู้ใหญ่คนอื่นๆในบ้านเพราะฉะนั้นคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อนอื่นใดเลยคือคุณพ่อคุณแม่ต้องสร้างความสัมพันธ์ที่เป็นเชิงบวกกับลูกก่อนใช่ไหมคะดร.ไอราดามีอะไรเสริมไหมคะก็ดร.ชอยเขาก็เล่าเขาก็พูดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยที่ผู้ใหญ่อย่างเราทำพลาดก็คือการที่เราเวลาที่เราตัดสินใจไม่ดีเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ตัวเราเดือดร้อนได้เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดประสงค์ของเราก็คือการสอนให้เด็กๆรู้จักเลือกรู้จักตัดสินใจด้วยตัวเองตั้งแต่เด็กๆเพราะแล้วเขาก็จะโตไปเป็นที่ผู้ใหญ่ที่รู้จักในการใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจเพื่อสิ่งที่มันจะดีกับตัวเขาเองลูกสาวค่อนข้าง sensitive ค่ะ there's a sensitive my child my daughter is quite sensitive เวลาเห็นเด็กคนอื่นๆร้องไห้when she sees somebody cries then if that family started raising their voice with their kids she will be anxious and she would start crying and she will start throwing up so I have to take her out of that situation and try to talk to her about her emotions, how she feels. Is there any advice on that? She's around 3 years, 4 months. Yeah, you need to let them know that they did the right thing. Okay, they need to remove the child from that situation. Right. Yes. But what it is, you cannot keep a child away for everything. So it's a balance. Okay, if they have 2 experiences that were bad, then you have to give them 10 experiences that are good. So you cannot completely get rid of all the negative. But if you give more positive, that's going to take over the negative experience. So yes, she did the right thing. Take them away. And you don't have to worry that much about it as long as you balance it out so that they have more positive experiences than negative experiences. ดร.ชอยก็บอกว่าที่คุณแม่ทำอะค่ะถูกต้องแล้วนะคะคือเอาลูกออกมาจากสถานการณ์นั้นแล้วก็พูดคุยกับลูกแล้วดร.ชอยก็ยังพูดอีกว่าในประสบการณ์ที่แย่ๆเนี่ย2 ครั้งเนี่ยนะคะเราจะทดแทนด้วยประสบการณ์ดีๆ10 ครั้งนะคะแล้วถ้าเกิดว่าสามารถทำอย่างนั้นได้เนี่ยประสบการณ์แย่ๆนั้นมันก็ไม่ได้มีผลดีอะไรไม่ได้มีผลอะไรนะคะเพราะว่าโดนประสบการณ์ดีๆกลบหมดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นคีย์ก็คือว่าทำยังไงที่เราจะสร้างประสบการณ์ดีๆให้กับลูกได้นะคะเพื่อที่จะทำให้อิทธิพลของประสบการณ์แย่ๆที่เขาต้องเจอเนี่ยมันหายไปแต่สิ่งสำคัญก็คือเราไม่สามารถที่จะช่วยลูกจากสถานการณ์แย่ๆในชีวิตได้คือยังไงมันก็จะต้องเจอค่ะแต่ว่าการที่เราสอนทักษะให้ลูกสามารถที่จะบริหารจัดการตัวเองและเลือกว่าจะอยู่จะไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะช่วยให้เขาบริหารจัดการสถานการณ์ในอนาคตของเขาได้ค่ะตอบคำถามนะคะค่ะโรสไปต่อนะคะ so this is 7-year-old child doesn't like to eat but need to be fed and is very emotional developmentally is typical but gets upset really easily and gets better very quickly too. Is this normal? The picky eater is a little hard to work with, but you can work with it because everyone gets hungry. Okay, so what you do, and this works almost all the time, you give them very little bit first, very little bit, and then you add on a little bit more and add on a little bit more, because if you put the whole amount of food together,
someone who's picky looks at it and go, I'm not going to eat anything. If you just give 1 grain of rice, they will eat it, and then they get hungry. Put 2 grains of rice, and then 3, and then 4, and that will work. Right. Thank you, Dr. Choi. Dr. Choi บอกว่าเด็กๆที่ทานอาหารยากเนี่ยนะคะก็ทำงานด้วยยากนิดหน่อยนะคะแต่ว่ามันมีวิธีค่ะคืออย่างน้อยคนเราอะค่ะทุกคนก็จะต้องหิวใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะเริ่มเวลาที่เขาทานอะไรยากๆอาจจะเริ่มให้น้อยๆก่อนเช่นอาจจะให้ข้าวเม็ดหนึ่งอันนี้ดร.ชอยพูดเลยนะคะให้ข้าวเม็ดหนึ่งเขาบอกกินข้าวเม็ดหนึ่งเขาก็ต้องกินอยู่แล้วค่ะมันง่ายมันเล็กมากแล้วน้อยนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่อาจจะใช้แรงเสริมเยอะๆหน่อยนะแล้วเสร็จแล้วก็เพิ่มเป็น2 เม็ด3 เม็ดอะไรอย่างนี้ไปนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าสร้างความคุ้นชินนะคะแล้วอีกหน่อยเด็กก็อาจจะชินกับการรับประทานสิ่งที่เขาไม่ชอบได้ก็คือเริ่มจากน้อยๆก่อนนะคะ so นะคะก็อาจจะลดไอ้ความหงุดหงิดของเขาลงได้ว่าถ้าจะต้องทานดร.ชอยบอกว่าข้าวพูนจานเนี่ยมาตั้งตรงหน้าเด็กที่ไม่ชอบทานอาหารแบบหรือว่าทานอาหารยากเนี่ยก็จะรู้สึกว่าโอ้โหมันเยอะเกินความสามารถเขาที่จะจัดการดร.ไอราดามีอะไรเสริมไหมคะไม่มีค่ะพี่รถแปลได้ดีมากเพิ่งจะเห็นแชทมันเพิ่งจะพ็อปขึ้นมาเมื่อกี้นี้แล้วก็เห็นคำถามหนึ่งที่อยากจะให้ดร.ชอยตอบอะค่ะที่ถามว่าในกรณีที่คนติดยาบ้าและเหล้าแล้วสมองได้ถูกทำลายไปแล้วบางส่วนที่เป็นเคสฆ่าบุคคลในครอบครัวที่เป็นข่าวจะทำยังไงถ้าเจอเคสนี้เขาควบคุมตัวเองไม่ได้แล้ว I wanted this question to be answered because you deal with it every day. It's about the case. They're asking like, in case of a drug addict and alcoholic person that the brain has been damaged and can no longer control themselves. For example, like on the news, those who have killed their family member in a house. How would we deal with that? We deal with that every day here. Yeah, I know you're not going to like this answer. We needed to start a lot earlier, okay? And yes, drug abuse is not good. But we also, this is something folks need to know, okay? We used to think that because you drank too much or took drugs, your brain was going to get damaged, and it does. But I can tell you, if you stop, your brain will recover. A lot of times it recovers. And we didn't know that before, but now we know. And so even if someone had problems because they were on drugs, if we get them off, there is a relatively good chance that the brain is going to get better and they might have another chance. But it is very hard to stop using drugs. But it's not as bad as it used to be. We thought that the brain damage was for permanent, but a lot of times it's not. Sometimes it is, but not all the time. So they can still be worked with, as long as they stop using the drugs. ดร.ชอยเขาก็บอกว่าการที่เราผ่านการใช้ยาหรือดื่มเหล้ามาเยอะๆเนี่ยถึงแม้ว่าสมองเราอาจจะได้รับความเสียหายไปบางส่วนเนี่ยแต่ถ้าเราเลิกเราหยุดเนี่ยสมองเราก็จะสามารถพัฒนาสามารถดีขึ้นได้กลับคืนมาได้อาจจะไม่ได้เต็มที่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องทำงานให้มันเป็นกระบวนการนะคะ PCIT เนี่ยจะอยู่กระบวนการเกือบสุดท้ายก่อนที่ศาลจะคืนเด็กให้กับพ่อแม่เพราะว่าถ้าเป็นเคสพ่อแม่ติดยาอะไรแบบนี้เขาก็จะต้องไปบำบัดเรื่องนั้นก่อนบำบัดเรื่องยาเสพติดก่อนให้เรียบร้อยแล้วก็ดร.ชอยก็บอกว่าเมื่อก่อนนี้เราก็ไม่รู้หรอกว่าคนติดยาเนี่ยพอเลิกยาแล้วสมองเขาจะสามารถrecovery ได้แต่ตอนนี้เรามีงานวิจัยที่เรารู้แล้วขอแค่เขาจะต้องไปดูแลปัญหาเรื่องยาเรื่องการดื่มแอลกอฮอล์ให้เรียบร้อยเพราะว่าถ้าพ่อแม่ยังมีปัญหาการใช้ยาหรือแอลกอฮอล์เนี่ยเราก็ไม่คืนเด็กให้อยู่แล้วอันนี้หมายถึงว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่แล้วใช่ไหมคะนี่ก็53 ปีนี่ก็โอเคไหมคะ drug addict เนี่ยก็สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้ใช่ไหม drug addict can still change we have 80 นี่อันนี้ที่ศูนย์มีถึง80นะคะเพราะฉะนั้น
The older you are, the harder it is to change. Okay, that's the truth. The younger you are, the brain can still recover. I don't know how old is, okay, but it's just that the brain does not recover as much as it gets older. That's the reason why you got to fix up the problem as early as possible. ใช่โบเชน ค่ะดร.ชอยเขาก็บอกว่ายิ่งแก่เนี่ยมันก็จะยิ่งยากขึ้นแต่ว่าไม่ใช่ว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราสามารถหยุดเร็วขึ้นก็ดีกว่าแน่นอนแต่ว่าเขาก็บอกว่ามันก็ไม่ได้มีกฎอะไรตายตัวว่าอายุเท่าไหร่ถือว่าแก่แต่ว่ายิ่งอายุเยอะยิ่งนานๆไปเนี่ยมันก็จะยากขึ้นแต่มันก็หมายความว่าเราจะต้องใช้พยายามมากขึ้นด้วยเช่นกันค่ะขอบคุณมากค่ะโบ Thank you Dr. Choi there are several questions yes Yeah, I mean the time is kind of up, and I know there's a lot of different kind of questions, and I think that's good. The one thing I want to leave with you, and that's why PCIT is good, is that the earlier you help kids, make decisions and help them with their behaviors and their emotions, they're probably not going to get into much trouble. And so that's why we try to do PCIT when they're very young. We start as young as 18 months to work with kids with PCIT. We are trying to work with some people in Thailand to see if there's a possibility to train some of the counselors over there in Thailand, and they might be able to help you there. It's a little hard for us to do it this way, and I think the best way to do it to help Thailand is to train your professionals over there and give them some help to learn how to do some of these things. That's how I got trained. I got trained from California, and we want to give back and maybe help out Thailand to develop the PCIT skills. And so that's what we're focusing in on now. And I really want to thank all of you folks for your interest in here. I also want my passion is to work with individuals with disabilities because I see their challenges and how motivated they are and how committed they are to really do the best they can. And I have seen individual disabilities where we thought they couldn't do anything and they wouldn't be able to amount to anything, do extremely well. And it's just so much reward to see how well they can do and how hard they work on it. And so I want to thank all of you folks for being there for your kids. And I think that they have a great future with you caring so much about them. So I do want to thank you for that. And I hope that we can continue to help other families like yours. Yes, Thank you so much. Thank you so much, Dr. Choi. Dr. Choi ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะที่แวะเข้ามาฟังในวันนี้นะคะแล้วก็ดร. Choi ก็บอกว่าคือดร. Choi ค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกพิเศษนะคะในการทำงานกับบุคคลที่มีความต้องการพิเศษเพราะว่าดร. Choi ทราบว่ามันยากลำบากขนาดไหนในการที่เขาจะต้องพัฒนาตัวเองนะคะแล้วก็อยากจะให้กำลังใจคุณพ่อคุณแม่คุณครูที่อยู่กับเราในวันนี้นะคะแล้วจะบอกว่าขอบคุณมากๆแล้วก็รู้สึกชื่นชมมากๆที่พวกเราทุกคนเนี่ยทุ่มเทเวลาแล้วก็ความสามารถของเราเพื่อที่จะช่วยลูกๆของเราแล้วก็ลูกศิษย์ของเรานะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอยากจะให้กำลังใจคือดร. Choi เห็นคนที่ไม่มีแบบคือมีคนเห็นว่าไม่มีความสามารถอะไรเลยเรียนรู้อะไรไม่ได้เลยเนี่ยแต่ว่าสามารถที่จะพัฒนาได้และสามารถเรียนรู้ได้และทำอะไรได้เยอะแยะมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะให้กำลังใจพวกเราทุกคนแล้วก็หวังว่าเราจะสามารถที่จะอาจจะร่วมมือกันในการที่จะทำให้เกิดการเทรนนิ่งของ PCIT ในประเทศไทยได้ในอนาคตนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะดร. ไอราดานะคะที่เป็นผู้แปลตลอดรายการนะคะแล้วก็ฝากขอบคุณพ่อฤทธิ์ด้วยนะคะที่ช่วยแปลเป็นระยะนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็ต้องขอบคุณดร. Choi นะคะ Thank you so much Dr. Choi on behalf of
our Thai community here in Thailand and everybody who is present at this talk today. I would like to express our deepest gratitude in your time and sharing your expertise with us. I really wish that one day in the future we can actually help Thai professionals to develop technique and also help parents to apply these techniques to their families. I really hope that it will help a lot of families in Thailand. So thank you so much for your attention, and I hope that we can help your country, and we are trying to help as many families as we can. We see the worst cases, okay? We see the cases of families that couldn't do it and they've hurt their kids. They've abused their kids, they've neglected their kids. But I'm going to tell you, even families like that, we can help, and we have helped every day, even in the cases where the families had done some of the worst things in terms of hurting their own kids. And that is a big problem. That's our main kinds of families that we see, but we can still help them. And our job is really to help them get better. And so we want to thank all of you for your attention, and hopefully that we'll get to a point that we're going to be able to share more and more of our skills and our profession to help as many people as possible. So thank you very much. Thank you so much, Dr. และขอบคุณผู้เข้าร่วมทุกท่านด้วยนะคะ พี่ชุลีพจน์จากสถานทูตไทยในกรุงวอชิงตันดีซีพี่อยากจะฝากอะไรถึงผู้ฟังไหมคะ เรียนเชิญค่ะพี่ชุลีพจน์ค่ะเชิญค่ะค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะยินดีมากๆค่ะน้องโบนะคะพี่โรสนะคะแล้วก็ทาง The Rainbow Room Foundation นะคะที่ชวนเอฟมาฟังวันนี้ด้วยก็ได้รับแรงบันดาลใจนะคะจากงานดีๆของพวกพี่ๆนะคะ and thank you so much Dr. Choi for this wonderful presentation. I certainly am inspired by your good work and also the foundation good work. Basically, I'm going to take a little bit of your time, not so much. The embassy now, we are trying to promote a better understanding between the Thai youth and American youth. And we have a project, we are establishing three platforms, social media platforms. We're using TikTok, Instagram, and Facebook to promote understanding between the youth. And the platform is called Beyond Thai, right? And in that platform, we select variety of Thai youths in all fields to promote three themes that are strong themes in our society that we think we can share with the American youths, which are creativity, sustainability, and diversity. And listening to you all today, I certainly think that maybe children of disability in Thailand, also there are some who have vast potential, and they can certainly have this platform to showcase their potential. Yeah. Very good. สวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณครูทุกท่านนะคะเอฟจุลีพจน์จากสถานทูตไทยที่กรุงวอชิงตันค่ะหน้าที่ของสถานทูตก็มีหน้าที่ในการที่จะส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยและสหรัฐนะคะตอนนี้เราได้พยายามที่จะเชื่อมความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประเทศไทยกับระหว่างเยาวชนไทยกับเยาวชนอเมริกันโดยเราใช้แพลตฟอร์ม TikTok Facebook แล้วก็ Instagram นะคะสร้างแพลตฟอร์มอันนี้จริงๆแล้วเรียกว่าอะไรมันมีเราสร้างแพลตฟอร์ม Beyond Thai แต่ใช้3ช่องทางโซเชียลมีเดียนั้นนะคะอาจจะพูดผิดคือใช้แพลตฟอร์ม Beyond Thai แล้วก็ใช้3โซเชียลมีเดียนั้นในการที่จะส่งเสริมความเข้าใจเกี่ยวกับเมืองไทยนะคะเราใช้เด็กเยาวชนไทยในหลายๆสาขาอาชีพนะคะในความสามารถหลายๆด้านโดยต้องการจะส่งเสริมใน3ธีมหลักนะคะก็คือเรื่องของความหลากหลายความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ความหลากหลายความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ diversity เริ่มความแตกต่างแล้วก็
diversity นะคะใน3ธีมนี้นะคะแล้วเราก็อย่างถ้าเข้าไปดูเดี๋ยวจะขออนุญาตฝากทางพี่โรสไว้นะคะมันจะมีจะมวยให้นะคะคุณเอสแปะลิงก์ในแชทได้เลยนะคะอ๋อค่ะเดี๋ยวโบแปะให้ค่ะให้โบแปะให้ค่ะมีเด็กๆน้องๆหลากหลายความสามารถมากๆแล้วก็เดี๋ยวจะใส่เข้าไปแบบมันก็จะมีแบบคลิปสั้นๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะเรารู้ว่าเด็กสมัยนี้เขาไม่ดูอะไรกันยาวแต่ว่าอังกฤษนะคะเราก็จะใช้แพลตฟอร์มอันนี้ในการสื่อเอาเด็กไทยเป็นคนหลายอันนี้ก็เป็นเด็กไทยเป็นคนให้ข้อมูลเองหรือทำ reels เองแล้วก็เป็นภาษาแล้วก็เราจะมีทีมงานที่จะช่วย support ในส่วนของภาษาอังกฤษแล้วก็เผยแพร่ออกไปนะคะซึ่งถ้าหากว่าทางผู้ปกครองทางคุณครูนะคะเห็นน้องๆท่านใดมีความสามารถที่คิดว่าเป็นเรื่องราวที่สามารถที่จะนำเสนอให้กับชาวต่างชาติชาวอเมริกันได้ให้ความได้สนใจแล้วก็สะท้อนความเป็นไทยด้วยนะคะแล้วก็ทางสถานทูตก็ยินดีจะร่วมมือด้วยนะคะค่ะขอบพระคุณคุณเนทมากนะคะวันนี้ก็เราก็เลยได้ข่าวดีๆนะคะกับกิจกรรมของสถานทูตไทยในอเมริกาด้วยนะคะซึ่งตอนนี้เรื่องของเชื้อชาติเรื่องของ diversity เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่คุณครูถ้าเกิดเห็นใครที่น้องๆหรือว่าลูกศิษย์ที่มีแววนะคะก็สามารถส่งผ่านมาได้เลยนะคะก็ขอบคุณคุณเอสมากค่ะแล้วก็ขอบคุณที่แวะมานั่งฟังกับเราตลอดรายการด้วยนะคะค่ะ so I think so today you know on behalf of everybody thank you so much Dr. Choi and thank you very much give you the feedback and hopefully stay safe stay healthy and we'll keep in touch thank you so much from Thailand with love from Thailand thank you so much ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ